wis 45. I imeqqranen n icennayen, s lḥenn n Sisan, ahellil n umeyyez sɣur wat Quraḥ. Ccna n leḥmala yeqqar: Ul-iw ittfeggiḍ s lehdur imesraren. Mi ara d-ttawiɣ isefra i xedmeɣ i ugellid, iles-iw icba rrica n wemyaru iẓewren. D kečč akk i icebḥen gar yemdanen, nneɛma tettfeggiḍ-d seg imi-k. Daymi i k-iburek Umeɣlal i dayem. A lefḥel, cudd ajenwi-k s ammas-ik, sbur ccan akked lɛaḍima. Di lɛaḍima-k, rkeb aɛewdiw-ik, awi-d leɣlab. Dafeɛ ɣef tidet, leḥnana akked lḥeqq. Ayeffus-ik ad d-issebgen lecɣal-ik yesteɛǧiben. Tiḥerbunin-ik qeḍɛent ad ntunt deg wulawen n yiɛdawen n ugellid. Aṭas n yegduden ara d-iɣlin ddaw n uḍar-ik. Ay Illu, akersi-k n leḥkem ad idum i dayem. Aɛekkaz n tgelda-k d aɛekkaz n lḥeqq. Tḥemmleḍ lḥeqq, tkerheḍ lbaṭel. Ɣef wayagi, Illu, Illu-yik, idehhen-ik s zzit n lfuruḥ, ismenyaf-ik ɣef yerfiqen-ik. Llebsa-k merra tettriḥi d lmur, d lmiruṣbar akked lqerfa. Si lebruj izewwqen s lɛaǧ, itteffeɣ-d ṣṣut n snitra, issefraḥ-ik. Gar tid ɛzizen fell-ak, llant yessi-s n ugellid, tagellidt ɣer tama-k tayeffust, tcebbeḥ s ddheb n Ufir. Ḥess-d a yelli, muqel, tefkeḍ-d tameẓẓuɣt. Ttu agdud-im akked wexxam n baba-m. Agellid yeɛceq di zzin-im, seǧǧed zdat-s, d netta i d ssid-im. Yelli-s n Ṣur ad d-tas s lehdiyat. Imerkantiyen n wegdud ad nadin ɣef lemzeyya-k. Acḥal i tecbeḥ yelli-s n ugellid daxel n lberǧ-is, s llebsa-s izewwqen s ddheb. Wwin-tt s agellid s llebsa-s izewwqen, rufqent-tt telmeẓyin tirfiqin-is, skecment-tent-in ɣur-k. Wwin-tent di lferḥ ameqqran. Skecmen-tent ɣer lberǧ n ugellid. Arraw-ik ad ṭṭfen amkan n lejdud-ik, ad ten-tesbeddeḍ d igeldunen ɣef tmurt merra. Ad d-ḥkuɣ ɣef yisem-ik di mkul amkan. Ad k-id-smektayen si lǧil ɣer lǧil, igduden ad k-ttḥemmiden mkul ass i dayem. Amin, amin.